Pej xij, pej xij ntau tshaj plaws li na. Ib puas thoob pej xij no na. Peb yuav tau pej xij no los kaj ntug yuav noj tshoob na, tus tub yuav poj niam. Nws noj ib rooj uas loj tshaj plaws li ces nws niam thiab nws txiv thiaj li sau tag nrho lawm yam uas kawg muaj coj los txhawm rau tus tub yuav nyab no na. Pej xij ntau tshaj plaws li ib puas thoob, ces tsis txaus thiab no ces nyob tsem mus yuav los ntxiv thiab no na. Yuav coj peb mus saib cov zaub uas lawv yuav tuaj thiab. Zaub ntau tshaj plaws li na. Tej nyuag pawg zaub npaum li no, ib puas rooj ces ntau yam zaub coj los ua qaub noj, coj los xyaw nqaij pob txha, hauv taum tej. Tshav kub kawg li ces yuav kis cua coj los ntuaj kom thiaj li tuag tshav no, thiaj li tsis lwj na. Cov nka uas yuav los ua nqaij noj na, peb ua noj laum xwb. Tus tub nws yuav noj laum no ces nws niam thiab nws txiv thiaj li npaj es ua noj laum, peb Nyab Laj peb hu tias ua noj laum no na. Lauj kaub tais diav ntau tshaj plaws li na. Cov phiab hau zaub hau nqaij, nqa zaub nqa nqaij tej na. Ntau tshaj plaws li na. Lub tsev yog lub no na, twb tseem npaj tsis tau txhij thiab, lub tsev no los nyuam qhuav tau 60 rooj xwb ces tseem tshuav 40 rooj lossis 50 rooj thiab ces thiaj li txaus na. Yog 110 rooj no ces tseem tshuav 40 rooj, ces yuav tsib rooj coj los ua tsa lub tsev hauv dej thiab. Ces tseem tshuav pem no tsis tau tsa ces kaj ntug lawv mam tuaj tsa no na, txog hnub uas noj kiag mam tuaj tsa. Niam txiv hauv tsev tos tub ntawm no, nkawd txhawm tag nrho tej uas yuav txhij yuav txhua coj los noj rooj tshoob ntawm no. Noog li nkawd piav ces nws tag li 70 caum mus rau li 80 caum ntawd lawm na. Ntau tshaj plaws, yog cov txom txom nyem ces noj tsis taus li, tiam sis yuav tsum yog ib nyuag muaj thiab thiaj li noj tau na. Pej xij ntau tshaj plaws, tseem yuav dav coj los hau xyaw thiab na. Tsis paub tias nej lwm lub teb chaws nej hu li cas, tab peb teb chaws Nyab Laj ces hau pej xij laub xyaw dav hau.